Buangh mbuo mienh muoz-doic, ih hnoi yie aengx oix gorngv diuh ndie bun mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz-doic hiuv duqv. Naaiv dongh mv diuh ndie naaiv se ninh zoux duqv ndie la'sic henv. Mv gunv ninh guov aengx zoux yietc diuh ndie-doc henv da'yietv wuov diuh. Nor yie oix gorngv deix dien daaih bun mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo oix zuqc yietc buonc mbuo nongc zoux ndie gunv yietc buonc mbuo aengx oix zuqc ndau wuov faix fim deix nongc dongh mv diuh ndie naaiv. Gan zengv ndau wuov đông y, gan zengv khoa học ninh mbuo gorngv nor se dongh mv diuh ndie naaiv ninh nyei ngaanh se, ninh nyei ngaanh se maaih deix ndie-doc se henv da'yietv wuov deix wuov. Se mbuo yietc kaaix oix zuqc, mbuo oix zuqc faix fim. Gorngv taux mbuo haaix dauh mienh muoz-doic mbuo nyanc zuqc ninh nyei ngaanh. Gan zengv ndau wuov gorngv nor se ninh nyei ngaanh se yietc norm ngaanh se nor zoux duqv yietc dauh yangh ngongh 100 jaan wuov nyungc daic nyei. Nor yie oix gorngv daaih bun mbuo yietc kaaix mbuo oix zuqc faix fim deix nongc dongh mv diuh ndie naaiv. Gorngv taux mbuo haaix dauh liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo duqv nongc ciex diuh ndie nor mbuo oix zuqc faix fim deix. Naaiv mbuo yietc kaaix liemh nzoih mbuo mienh muoz mangc dongh mv deix fangx naaiv oc. Yie oix nqaapv zeiv fangx naaiv. Dongh hnangv zinh ndaangc yie mbuo zungv maaih nyei, yie mbuo zungv zuangx duqv dongh mv diuh ndie nyei. Gunv nor ih zanc mv maaih aqv. Ih zanc naaiv lorz mv nangc buatc dongh mv diuh ndie. Naaiv yie mbuo heuc zoux ndau wuov diuh ndie-mauh buang nor wuov. Mbuo yietc kaaix liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo mangc naaiv fangx mbuo zieqv duqv oc. Camv-buonc dongh naaiv nor yiem huaav ndau wuov gan zengv nor gan zeiz zeiz waac ninh mbuo heuc dongh yiem huaav Ấn Độ wuov nor guoqv wuov, dongh mbuo louc heuc ndau wuov India nor wuov, dongh naaic nor guoqv naaic maaih camv. Naaiv se dongh mv diuh naaiv ndie-mauh buang, yie mbuo heuc zoux ndie-mauh buang, beiv duqv mbuo mienh muoz mbuo nyei deic-bung mbuo fungc nor heuc oc. Mv diuh ndie-mauh buang naaiv ninh maaih i nyungc, gan zengv se ninh, gan zengv naaiv gorngv nor maaih i setv, maaih setv ndau wuov ndie-mauh buang ninh maeng, maaih setv ninh siqv nyei. Ih hnoi naaiv yie oix gorngv siqv dongh mv zungh naaiv bun mbuo yietc kaaix liemh nzoih mbuo mienh muoz. Yie oix nqaapv zeiv fangx naaiv daaih bun mbuo kaaix mbuo hiuv duqv. Mbuo oix zuqc liemh nzoih mbuo oix zuqc muangx yie gorngv daaih hiuv duqv, mbuo oix zuqc faix fim deix nongc. Diuh naaiv se ninh yietc buonc yietc zoux ndie la'sic henv, gunv yietc buonc ninh zoux yietc diuh ndie-doc naaiv zungv la'sic henv. Nor mbuo yietc kaaix liemh nzoih mbuo mienh muoz haaix dauh nongc mv diuh ndie nor mbuo oix zuqc faix fim deix. Gan zengv ndau wuov khoa học ninh gorngv, gan zengv wuov naaiv đông y ninh gorngv nor se ninh, mbuo ninh nyei wuov nzungh yaac nongc zoux duqv benx ndie, ninh normh yaac zoux duqv benx ndie, aengx caux zengv ninh nyei ndau wuov, wuov norm nyim wuov, norm nyim yiem gu'nyuoz wuov ninh yaac guei zoux duqv benx ndie. Ninh henv nor se doix taux mbuo mienh muoz haaix dauh camv-buonc mbuo ndau wuov fu'jueiv mbuo mingh lomc mbuo bungx nqaiv ngaengc nyei wuov, bungx maiv cuotv bungx nqaiv ngaengc nor mbuo nongc mv diuh ninh zungv zoux duqv yietc diuh ndie henv. Gunv se mbuo zuqc nongc zoqc nongc horpc, mbuo maiv duqv nongc camv, nongc camv se ninh se yietc diuh ndie-doc la'sic hniev. Aengx caux zengv ndau wuov mbuo mienh muoz, mienh sieqv mienh maaih gu'nguaaz yiem sin nor haaix, nor zungv mv diuh ndie zungv yietc diuh ndie ndie-mbiev bun mbuo. Aengx caux zengv ndau wuov mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo butv baengc daaih mbuo oix zuqc nongc nzuqc oix zuqc paaix nyei nor se mbuo zungv nongc mv diuh, ninh zungv zoux yietc diuh ndie daaih bun mbuo nor siepv. Dongh wuov nor ga'naaiv mun wuov ninh nitv doic siepv. Nor se yie gorngv deix dien dongh wuov naaiv dongh ninh nyei, dongh ninh nyei ndau wuov nyim, nor nyim wuov yiem gu'nyuoz hnangv yietc norm gaeng nor bien bien nyei wuov, mbuo yietc kaaix liemh nzoih mbuo mangc oc. Ninh nyei nyim naaic se zoux camv nyungc ndie. Gorngv taux wuov mbuo mienh muoz mbuo haaix dauh mbuo jangx zueih, ninh jangx zueih daaih ninh kuv ndau wuov zuoqc, ninh maaih ndau wuov nongc yiem gu'nyuoz nor se mbuo dorn diuh daaih mbuo biou ninh se siepv, ninh tengx duqv mbuo siepv. Aengx caux zengv ndau mbuo haaix dauh nyei gorngv zunv mbuo nyei sin sietv nor haaix mbuo zungv nongc naaiv. Aengx caux ndau wuov mienh sieqv mienh haaix dauh nyei ndau wuov nyorx mun butv baengc yiem wuov nyorx nor se mbuo dorn diuh daaih zungv zoux yietc diuh ndie. Naaic se yie gorngv dongh wuov ninh nyei normh oc. Aengx doix taux ndau wuov ninh nyei, gorngv taux ninh nyei nyim daaih nongc zoux ndie nor se mbuo hnangv doix taux mbuo mienh sieqv mienh haaix dauh mbuo yungz guaax ninh yungz maiv kuh yungz wuov, yungz maiv nangc cuotv se mbuo zungv dorn diuh daaih mbuo ninh zoux ndie la'sic henv. Aengx caux zengv nor mbuo gorngv taux mbuo maaih ndau ziangh zueih, ziangh zueih mbuo zungv nongc mv diuh. Aengx caux zengv ndau wuov maaih nzimv baqv zuqc buoz mbuo zungv nongc mv diuh. Aengx caux zengv ndau wuov mbuo mienh muoz mbuo dorh daaih, mbuo zuqc ziangh zueih daaih emx, mun emx, ndau wuov buoz mbiex, hlaaix mbuo nyei hmien mbiex, hmien muangx maiv haiz haaix nyungc nor hlaaix mbuo zungv dorh mv diuh, dorh mv diuh naaiv. Aengx caux zengv ndau wuov mbuo mienh gox mienh mbuo mingh lamc, mbuo mingh bungx nqaiv ngaengc nyei bungx maiv cuotv, mbuo zungv nongc naaiv nongc ninh nyei nyim oc, nongc ninh nyei nyim dorh daaih zoux ndie. Aengx caux gorngv taux doix taux wuov ninh nyei wuov nzungh, ninh nyei guaan nzungh wuov nor se mbuo haaix dauh mienh muoz, mbuo nyei ndau wuov buoz-zaux mbungv mun, buoz-zaux mbungv mun, buoz-zaux mbungv mbiex nor se mbuo zungv nongc mv diuh, zoux ndie la'sic henv. Aengx gorngv taux ndau wuov mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo ndorpc, mbuo ndorpc daaih, ninh wuov nor dorngx ga'naaiv mun ninh emx, ninh emx nor mbuo zungv dorh mv diuh daaih, mbuo zungv nongc mv diuh naaiv ninh nongc ninh nyei guaan nyei nzungh daaih buov wuom daaih hopv naaiv zungv la'sic henv oc. Dongh mv diuh ndie maaz buang naaiv, yie an zeiv fangx naaiv bun mbuo yietc kaaix liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo mangc mbuo hiuv duqv. Ninh se zoux camv nyungc ndie zorc camv nyungc baengc. Mv gunv nor ninh aengx zoux yietc diuh ndie-doc la'sic henv. Mbuo oix zuqc nongc, haaix dauh nongc mv diuh nor mbuo oix zuqc faix fim deix. Hnangv naaiv yie aengx oix gorngv bun mbuo yietc kaaix mienh muoz gorngv taux da'beiv nor wuov, mbuo haaix dauh mienh muoz, mbuo mienh sieqv mienh, mbuo yungz guaax wuov, mbuo yungz guaax haiz feix kaqv nyei maiv go yungz, yungz maiv cuotv nor se mbuo nongc ninh nyei ndau wuov nongc naaiv norm nyim, kuangx nongc taux 5, 10 taux 14 norm wuov nyungc, mbuo zoux muonc daaih, mbuo zoux muonc daaih biou zengv mbuo nyei ndau wuov zaux minc naaiv. Biou zengv zaux minc naaiv se mbuo yungz liuz, mbuo yungz liuz nor se mbuo zorqv wai, zorqv wai naaic deix nyim aqv. Zorqv wai aengx mbuo oix zuqc nzaaux nzengc nzengc nyei, nzaaux nzengc nyei weic zuqc dongh mv diuh naaiv se, dongh mv diuh naaiv ndie maaz buang ninh nyei nyim se maaih ndie-doc la'sic henv. Nor mbuo oix zuqc nongc nor oix zuqc faix fim deix. Mbuo haaix dauh nongc zuqc mbuo oix zuqc faix fim deix. Yie gorngv daaih bun mbuo liemh nzoih mbuo haaix dauh zungv hiuv duqv. Aengx maaih yietc diuh doix taux mbuo mienh muoz haaix dauh nyei, ndau wuov mbuo nyei hmien, mbuo nyei hmien mbuo haiz maaih bung hmien dongz maiv duqv. Ndau wuov mienh gorngv gan zeiv gan zeiv zeiv waac ninh gorngv ndau wuov liệt thần kinh. Ndau wuov se hnangv mbuo nyei hmien mbuo dongz maiv duqv, mbuo haiz hmien mbiex, mbuo nietv mv maaih haaix nyungc, muangx maiv haiz haaix nyungc wuov se mbuo se gunv zungv zorqv ninh nyei naaiv, zorqv ninh nyei nyim daaih mbuo zoux muonc daaih. Zoux muonc daaih mbuo aengx biou zengv dongh wuov bung, haaix bung mun se mbuo aengx biou ninh maiv mun wuov bung wuov. Ninh se gorngv deix dien daaih bun mbuo liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv dongh mv diuh naaiv se ninh se zoux yietc diuh ndie zorc baengc la'sic henv, aengx caux zengv ninh aengx zoux yietc diuh ndie-doc ninh la'sic henv. Gan zengv nor ninh gorngv diqv dien yiem naaiv yietc norm nyim se nor ninh daaih duqv yietc dauh yangh ngongh daic. Se gorngv daaih bun mbuo yietc kaaix liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv deix. Cuotv liuz yie gorngv dongh mv deix naaiv nzunc baav nzunc zungv aengx maaih camv, maaih camv diuh, dongh mv diuh ndie maaz buang naaiv ninh zoux duqv camv diuh ndie. Nor mbuo mienh muoz mbuo haaix dauh aengx hiuv duqv camv deix nor mbuo liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo aengx gorngv deix daaih aengx fiev deix nzaangc aqv zeiv naaiv. Mv diuh naaiv se ndau mbuo mienh muoz nyei deic-bung yie zungv maiv hiuv duqv meih mbuo fungc deix nor heuc. Yie mbuo naaiv yie mbuo heuc zoux wuov diuh ndie maaz buang oc. Mbuo yietc kaaix liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo mangc mv deix fangx mbuo hiuv duqv. Nor yie oix gorngv ninh zoux ndie nyei gauh. Guonv nor mbuo mienh muoz mbuo aengx oix zuqc faix fim se mv diuh naaiv se gan zengv wuov khoa học ninh gorngv nor ninh nyei nyim se yietc diuh ndie-doc henv da'yietv. Yietc diuh ndie-doc laengc haih laengc mienh henv da'yietv wuov nor mbuo oix zuqc faix fim mbuo nongc nor mbuo oix zuqc faix fim deix nongc, nongc horpc ninh nyei sou mouc maiv duqv nongc camv. Haaix dauh maiv gaengh hiuv duqv nor mbuo aengx oix zuqc naaic mienh, naaic ndau wuov ih saeng daaih mbuo nongc cingx daaih ndau wuov biou ndaam duqv. Laengz zingh mbuo yietc kaaix mienh muoz-doic camv. Haaix dauh mienh muoz-doic buatc yie mv norm video zoux daaih nongc duqv zuqc nor mbuo bun yie yietc norm mbu'ndongx nyei, bun yie yietc like aengx tengx yie share mv norm video daaih bun yietc kaaix mienh muoz-doic haaix dauh zungv hiuv duqv, hiuv duqv dongh mv diuh ndie se Ninh se zoux yietc diuh ndie zorc duqv camv nyungc baengc. Mv gunv aengx zoux yietc diuh ndie-doc daaih bun mbuo mienh muoz-doic mbuo hiuv duqv se haaix zanc mbuo qiemx zuqc nongc, haaix zanc qiemx maiv zuqc nongc, mbuo nongc se mbuo aengx zuqc faix fim. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic camv.